Ar an Facebook faoi Kevin Bell Repatriation Trust. Anois, tá sé in am labhairt ar chúrsaí faisin is stíle agus níl aon duine níos feiliúnaí ná mo chéad aoi eile, mo mhéit agus an stíleálaí pearsanta is fearr sa tír, Ailbhe Murphy. 100,000 fáilte romhat, Ailbhe. Go raibh maith agat, Róisín. Cén chaoi a bhfuil tú? Iontach. Ok, so bhí tú ag breathnú ar na stíleanna agus na téamaí is dócha nua atá sna siopaí faoi láthair agus tá go leor bróidnéireacht ann, nach bhfuil? Tá go leor bróidnéireacht ann faoi láthair, yeah. Tá sé tagtha ar ais? Tá sé tagtha ar ais le brógaí, fiú amháin i málaí, seaicéidí beaga, sciortaí, tá sé i ngach áit. Tá sé i ngach áit. Tá sé really go coitianta anois i ngach áit. Tá sé go hálainn le feiceáil i seaicéid agus go háirid na cineál seaicéid gearra sin, gearra sin, yeah, mar tá siad sin iontach le haghaidh iad a chaitheamh le jeans bán nó jeans denim thar gúna nó rud eicínt mar sin agus tá na dathanna iontach atá thart faoi láthair, dathanna láidre atá thart freisin. Agus tá go leor de na cineál na collar agus níl, amantaí níl bróidnéireacht ach le feiceáil in áit amháin ar an seaicéad. Sea, tá sé go deas é a meascadh suas le denim nó rud eicínt chun é déanamh beagáinín difriúil mar tá seaicéad denim ag chuile dhuine. So tá sé go deas rud eicínt difriúil a bheith agat. So bhfuil chuile dhuine in ann iad seo a chaitheamh though, an bróidnéireacht seo? Á tá, yeah, tá, le haghaidh an óg agus an aosta, tá. An gceapann tú? Tá. Ó cheapaim é, yeah, mar tá píosaí álainn thart agus tá siad, you know, tá siad feiliúnach don aon aois, really, yeah. Agus an bhfuil tú in ann, má tá tú ag caitheamh, déarfaidh muid, treabhsar nó léine le bróidnéireacht nó le bláthanna air, féidir leat an píosaí eile, bróidnéir a chaitheamh ar rud eicínt eile atá tú a chaitheamh? No, I think go bhfuil sé sin an iomarca. An iomarca, ok. Just píosa amháin I think bheadh a ndóthain. Yeah. Ar an sciorta nó ar just píosa amháin. Agus tá sé, tá go leor jeans thart le bróidnéireacht freisin. Agus sciortaí gearra freisin. Agus sciortaí gearra, yeah, Ní freisin. chaithfeá, ní chaithfeá, bheadh ort riteog a chaitheamh leo, nach mbeadh? Ó bheadh, bheadh, yeah. Tá, níl sé chomh deas sin faoi láthair. Níl sé sách te fós. So dúirt tú go bhfuil an bróidnéireacht ar bhrógaí freisin, cén chaoi? Tá sé ar bhró, yeah, ar bhrógaí. Tá sé ar bhrógaí agus buataisí ar na sáile, sea, agus ar na taobhanna agus mar sin de. Ach an mbeadh orthu anois déagóirí nó a leithéid nó an gcaithfeadh duine brean, I mean is féidir le chuile dhuine dúirt tú é seo a chaitheamh, an féidir? Ó is féidir, yeah, is féidir. Céard a chaithfeá leo sin anois? I'd say just gúna, gúna beag dubh really, nó jeans dubha nó eh. Ach gan mórán dathannaí in aon áit eile má tá, má tá, má tá, déarfaidh muid mar a deireann siad sa Bhéarla statement piece ann. Sea, statement piece i do bhróga. Fiú amháin le brístí leathair atá ort féin inniu, a Róisín, bheadh sé sin go deas, na brógaí sin, nó gúna dubh just leis féin. Yeah, agus. So cén sórt dathannaí atá amuigh don samhradh, Ailbhe? Ó tá dathannaí an-láidir amuigh. Buí agus oráiste agus bándearg, an bándearg, cineál cerise pink ansin agus tá siad le fáil i brógaí agus i seaicéidí beaga, na biker jackets sin agus tá sé go deas iad a fheiceáil le haghaidh an samhradh. Gúna deas ansin. Tá sé go deas. Tá sé really go deas, yeah. Bhfuil chuile dhuine in ann na dathannaí sin a chaitheamh, gceapfá? Níl ó bun go barr. Is deas píosa bheag den dath a thóigeáil isteach i scairf nó i mála nó i bhrógaí fiú amháin ach tá, I think, go gcaithfidh tú a bheith dorcha le an dath buí sin a chaitheamh agus fiú amháin an dath oráiste sin, tá sé an-láidir. Yeah, agus déarfaidh muid anois leis an oráiste sin agus nó le na dathannaí geala sin, gcaithfidh tú chuile shórt eile a bheith dorcha nó a bheith ar aon Bhuel, dorcha nó denim nó bán le haghaidh an samhradh, tá bán an-an-mhór le haghaidh an samhradh. Bhfuil. Tá agus tá siad go deas é a mheascadh isteach leis an dorcha agus an na éadaí geala freisin, na jeans. bán nó rud eicínt mar sin. Anois tá bláthannaí chuile áit, nach bhfuil? Tá bláthannaí chuile áit, yeah. Chuile áit. Flower power tagtha ar ais. Yeah. Tá mise ag rá leat agus tá siad, tá siad ar chuile shórt freisin, nach bhfuil? Ar chuile shórt, sea, tá siad ar chuile shórt. Fiú amháin an jumpsuit sin, tá sé sin le fáil tí Standún, tá sé go deas. Ó, go hálainn. So tá na jumpsuits ar ais arís? Ó tá. Níl siad imithe in aon áit. Níl. Yeah, níl siad imithe in aon áit ach cinnte bláthach. Tá siad níos difriúil ná an séasúr a bhí ann. na jumpsuits a bhí ann an séasúr cheana féin. Ach nuair atá tú ag déileáil le rud mar sin a chaitheamh go bhfuil bláthannaí ó bhun go barr, tá sé an-deacair accessories nach bhfuil a chur leis, bróga agus a leithéid. Yeah, just rud eicínt plain a chur leob, yeah. Agus tá na metallics istigh faoi láthair na brógaí, sea, sea, arís mar sin. Cheap mise go mbeadh na miotalach sin, na bróga agus na, gur b'in cineál rud a bheadh feiliúnach don Nollaig. Ach tá tú ag rá liom go bhfuil siad istigh. Tá siad an-fheiliúnach le haghaidh an samhradh, tá siad really istigh. Go mór mór an miotalach bándearg. Right. Yeah, agus fiú amháin na málaí. Miotalach bándearg, i ndáiríre? Yeah, yeah. Ah, agus déarfaidh muid an craiceann snakeskin mar a deir siad, tá siad sin go mór sna siopaí. Go mór sna siopaí faoi láthair freisin, yeah. Ach arís, téann siad sin le chuile dath. You know, téann siad le chuile dath really, yeah. Yeah. Agus caithfidh tú bheith cúramach céard a chaitheanns tú le rud miotalach freisin. Like, ó thaobh, like. Ní ghá, ní ghá mar tá siad, just dath amháin atá ann, you know, tá siad neodrach, yeah, tá siad neodrach. Yeah. Agus inis dom, mbíonn, bhfuil miotalach le feiceáil ar na héadaí chomh maith nó just ar na bróga amháin? Ní, just ar na brógaí amháin le haghaidh an samhradh, just ar na brógaí amháin agus málaí agus rudaí mar sin. Ach teastaíonn airgead uait! Ó, teastaíonn airgead uait. Ach tá, tá neart le fáil sna high street stores faoi láthair, like New Look agus Dunnes agus. yeah, Topshop agus mar sin de. So. Caithfidh mé dhul isteach. Caithfidh muid isteach lá eicínt. Gabhfaidh muid isteach, yeah. Gabhfaidh muid go siúráilte. Go raibh míle maith agat. Agus ná déanaigí dearmad, tá Ailbhe ar Facebook, Ailbhe Murphy, Personal Stylist. Bígí air, tá sé an-suimiúil go deo. Go raibh míle maith agat, Ailbhe. Go raibh maith agat, a Róisín. Anois, a chairde, d'iarr muid ar Karen Dempsey, nó an Bald Priestess mar a thugann sí uirthi féin, tuairim na seachtaine a dhéanamh dhúinn an tseachtain seo agus seo í ag gearán faoin gcaoi go gcuireann muid, mar mhná, an iomarca béim ar an gcaoi a bhreathnaíonn muid, íorónach a deir sibh agus muid ag caint ar éadach, ach ar aon chuma, tá sé seo cumhachtach, a chairde, bainigí taitneamh as, seo í Karen Dempsey. Ní mise an ghruaig seo. Nílim an craiceann seo. Is mise an anam a mhaireann laistigh. Sin céard a dúirt an seanfhile Ioslamach Rumi agus tá an ceart aige. Nílim maol. Nílim mo sheaicéad seo. Nílim mo scairf seo. Ní féidir leat mise a fheiceáil mar táim laistigh. Cuirimid i bhfad níos mó béim ar ár cuma fisiciúil agus ba cheart dúinn an béim a chur ar céard atá istigh. Déanaimid dearmad air sin. Déan dearmad ar céard atá siad ag rá sna siopaí agus sna fógraí agus san iris agus leabhair. Déan dearmad air. Níl sé tábhachtach. Tá caidreamh tábhachtach. Tá saol tábhachtach. Tá grá tábhachtach. Sin an méid. Ní féidir leat mé féin a fheiceáil. People tell me I'm an inspiration. They talk to me as though there's some kind of secret to how I'm able to live in the world as a bald woman with no hair. There's no secret. The only reason I'm able to do this is because I refuse to be told what beauty is. I refuse to be told by the newspapers, by the magazines, by all this nonsense, shampoo ads constantly, mascara ads constantly, that that's beautiful. I reject it. I know what's beautiful. I know what's inside. I know that how I see the world is what's important, not how the world sees me. That's their own business. When I look out, I don't see my own bald head. You see my bald head. So that's how I am. I see the world through my eyes and not how the world sees me. And that's where the peace comes from. So I wish you could do the same. Take it back. Take back your power. Karen Dempsey, a chairde, aka an Bald Priestess mar a thugann sí uirthi féin ar Twitter, a thug tuairim na seachtaine dhúinn ansin agus í ag cur síos ar an tábhacht, dar léi, atá le luach a chur ort féin mar dhuine, mar dhuine daonna, seachas ar an gcuma atá ort. Agus tá tusa thar a bheith paiseanta faoi seo, a Karen, nach bhfuil tú? Tá mé an-paiseanta faoi sin, Róisín. Chaill mé mo chuid gruaige nuair a bhí mé 26 bliain d'aois. Bhí mé an-óg ag an am agus chaill mé mo chuid gruaige de réir ar alopecia. Sin cineál autoimmune condition ach dar liom féin just ní fhásann mo chuid gruaig. So ag an am, yeah, bhí sé an-deacair ar fad. Bhí leanbh óg agam, bhí mé díreach tar éis mo mhac a bheith agam agus nuair a, when I looked in the mirror, níor aithnigh mo, I didn't recognise myself in the mirror. Bhí sé sin an-deacair agus bhí sé cineál, bhí sé cosúil le grief, saghas grief a bhí ann. Agus roimhe sin bhí mé ag obair mar air hostess agus bhí an-béim curtha ar do stíl gruaig agus á, yeah, gach uile rud. Ach caithfidh sé gur chuir sé isteach go mór ort ag an aois sin nach raibh aon ghruaig agat? Chuir. Ag an am ní raibh clue agam an fáth ar thosaigh sé. Nuair a, nuair a bhreathnaigh mé isteach sa, sa scáthán, ní, ní, níor, I didn't recognise myself in the mirror. Bhí mo mhala imithe, bhí mo mheara imithe agus athraíonn sé sin do chuid aghaidh. Bhí, bhí, bhí mo mheara an-fhada ag an am, an-an-fhada agus mo chineál crown and glory. Agus nuair a d'imigh sí. Chaill tú iad sin freisin? Chaill, yeah. Tá siad sin bréagach. Tá. Tá. Agus iad seo, tá siad tattooed. Oh no way! Tá tatú agam. Tá nach n-ainneoin é sin. An-mhaith. Agus níos measa tá mo eyeliner tattooed. Níl. So, samhlaigh. Jeez, caithfidh mise tatú a chur ar m'eyeliner tatú a chur orm féin. Tá cineál frame i do chuid meala agus níor thug mé faoi deara an importance, an tábhacht a bhaint le gruaig ar d'aghaidh. Níor thug mé faoi deara an méid am a chaitheann siad ar an teilifís ar fógraí le haghaidh shampoo agus mascara agus, á, chuile rud ag baint le gruaig. Tá sé, tá sé go dtí gur chaill tú do ghruaig féin. Cá bhfuair tú, mar sin, an féinmhuinín atá agat anois? Cá as a dtagann sé sin? Níor tharla sé ró-thapaidh, thóg sé am. Ach an rud ná, bhí mé just ag kind of ag éirí used to bheith maol ach bhí mé ag casadh scarf an t-am ar fad ar mo cheann. Agus bhí mé cineál, tá sé cosúil le, ar dtús nuair a bhí mé maol, bhí sé cosúil, showing your head, tá sé cosúil le showing your backside, dar liom. Tá cúpla daoine atá tú compordach do cheann maol a thaispeáint dóibh. Sin probably na daoine céanna atá tú compordach do thóin a thaispeáint, cairde agus yeah daoine mar sin. People don't look at you as much as you think. Agus nuair a thuig mé sin, ansin d'athraigh chuile rud. Ansin bhí mé in ann bheith maol i bpublic agus Gach áit, yeah. yeah gach áit. Síciteiripeoir thú, ar chabhraigh sé sin leat freisin? Yeah, ní raibh mé i mo síciteiripe ag an am sin ach spreag, spreag an an taithí a bhí agam, spreag sí an an suim orm, agam dul ar ais agus staidéar a dhéanamh chun cabhair a thabhairt do daoine eile atá issues acu le lena lena cuid body image, an féinmhuinín, yeah, yeah. Cad é an príomhrud a mhúineann tusa do na daoine seo atá ag teacht chugat ag iarraidh cabhair faoi, daoine a bhfuil easpa féinmhuiníne ag cur as dhóibh, go háirid faoina gcorp? An rud atá fhios agam faoi ná ní féidir liom tada a mhúineadh do dhaoine, caithfidh siad an ceacht a fháil, they have to find the lesson themselves. Caithfidh sé, it has to come from within, that people really need to discover their own value and to create their own value system because it's when we it's when we allow other people to dictate to us what beauty is, what body confidence is, what any of this is, that's where we hit the trouble. Okay. When we decide it for ourselves, we're rock solid. Nobody can shake us when we decide it for ourselves because it's it's in here. To me that's the that's the core lesson that I aim to guide people towards rather than actually teach them because when you're in that place you're not in a position to actually be taught. It has to come from you yourself. Karen, go raibh míle maith agat. Is inspioráid, níl aon dabht faoi ach is inspioráid an-mhór thú agus tá súil agam go nglacfaidh mé féin roinnt den chomhairle sin chomh maith. Yeah. Go raibh maith agat, a Róisín. Nach iontach an bhean í. Bhuel, sin é mar sin don oíche anocht. Bígí ag caint linn ar Facebook agus Twitter agus chuile shórt eile ach go dtí an Chéadaoin seo chugainn anseo, slán agus beannacht. Beidh Mick agus Tony linn arís gan mhoill, fanaigí linn do The Foster and Allen Show.